Асхыс аймаандағы Чоғархы Асхыс аалдағы чиит футболисттер постарының устарын Хакасияда ла нимес, пасха даа чирлерде кӧп хати матлама кӧзіткеннер. Спортсменнернің Сибирь паза Россия синіндегі пӧзік чидіглері 2013 чылда футбол ойнаҷаң орынға читіп аларға оңдай пирген. Чыл тооза мында олғаннар ӱзӱлбинчелер. Аны кӧре, орындағы аал чӧбі пу орынны иптебізерге чаратхан. Футбол ойнаҷаң чазы ибіре сиден тудыбызарға, улуғ стадионнардағы чіли чарытхы ит саларға. Че прай аны толдыразынаң тимге сығарарға ахча илееде киректелген. Чоғархы Асхыстағы ла республикадағы национальнай паза территориальнай политика министерствозы чарлаан социальнай проекттер мариинда аралазып, 400 муң ахчалығ грант утханнар. Ол ахча чазы ибіре 44 столба турғызарға ла читкен. Мынаң даа пасха тоғыстар проектке кирілген полғаннар. А мында піс турчатхан чирде поляның тура кӧрілген административное здание. Ол зданиеде поларға кирек полған борцовский зал, анаң ікі раздевалка, тренажёрный зал, тренерский и паза душевой комнаталар полған анда. Кӧрілген полған. Че анаң кинетін ахча чох пол парып, ол проект тастал парған. Футбол ойнаҷаң орынны иптир тоғыстарға хоза Асхыс аймааның устағ-пастаа ахчанаң хабас пирген. Пу кирекке 160 муң азыра ахча позытхан. Амды мында Минсуғдағылар пӱдіріг тоғыстарынаң айғас парчалар. Чазы ибіре пӧзии 2 метр сетка тартчалар. Че кӧрілген 4 метрге ахча кӧп парыбызар тіп, пу синде тохтат салғаннар. Футбол чазызы прай сиденнел парза, пір саринда халыхха турғызыл парар. Пу проект хоостыра кӧрілген тоғыстарның чарымы даа нимес. Итчең тоғыстар ам даа кӧп. Чоғархы Асхыстағылар мынаң на тохтирға сағынминчалар. Пу проектті читіре идерінде піске кирек ам освещение кирегінең тоғынзарға. И административное здание саринаң тоғынзарға кирек. Аның ӱчӱн пістің кнезь Александр Акимович чоохтанған ікінҷі чылда пазох грант аралазарға, уже освещениеге. Анаң освещение итпіскен соонда, полған чыл аралас пу административное зданиезін пурнатты фундамент, анаң кӧместең, кӧместең, кӧместең аны холға киріп прай ит пілерге. Киректер чахсылап парып одырза, Чоғархы Асхыстағы футбол тепчең чир уғаа ипті кӧрімніг пол парар тіп ізеніс пар. Иди мында спортха хынчатхан улус позының узын тыыдып одырар, пӧзік чидіглерзер пастағы халығлар мыннаң пасталар.